Ja, jak widać, no jakoś może bardziej się spełniam w mojej obecnej aktywności politycznej, do której droga jednakowoż prowadziła przez twórczość reżyserską. No moje filmy dokumentalne znalazły widownię. Tutaj z kolei, wie pan, moja żona jako autorka montażu moich filmów, zanim jeszcze zgodziła się zostać moją żoną, ale okazała się montażystą doskonałym. Wspólnie stworzyliśmy filmy, które całkiem sporo osób obejrzało, tak? I z tego jestem dumny i rad.